যতন লামসগো ani monai rongno ang tabo khe nainai BA first semester te third semester major te minor amon bagai ang kaisa video tui phekya amo khe kha je jotono exam kana amoni bagai ang norongno ani whatsapp dayo join nai di 2 din ni bisingono joto ang pora di ribinai hingge noro ani o channel no sak dalama to hanga channel ke dalama subscribe bakhrai ribidi te ani whatsapp join ka kisa follow bakhrai ribidi hingga tabu tu jod manos hemon je exam bus kang bagai ang pora ro kisa rimaya khonong wit pangkhana norong joto porikha bus kang wit tongkha amoni bagai ang tabu norong ang whatsapp ni joto clear khirina bagai ang norong bagai tubi phekya kaisa whatsapp channel ni salamjak oro norong o jaga haboi noro joto pora manai 2 din bisingo no joto completely khai dibani ang noro o jaga o pdf list pdf salamai rokhonai ang noro bagai ginoro obono nayoi noro nawoi noro o jaga o salamai mano noro o jaga pora joto nai manai hingge bisilero noro nang side nai je ani whatsapp channel no join khebe di ani whatsapp channel ni screen noro option bas ka ri janai de amokha ani toto kok borok dor bloga dor kom hini ani obkha whatsapp channel noro o jaga o whatsapp channel no join hangke norong na 2 din bisingo no joto pora complete kheri bine noro tei tamala di noro takhe jakinga o whatsapp channel join ngoi noro ora haboi ani opora nana bogai noro bitakhe jakri saitok di hingge noro amra tai sanai ang noro ani o video no sajake ba video no like te channel